ketika kita menggunakan Sublim untuk belajar GTK atau mungkin Glib atau GObject, maka akan sangat membantu jika ada fitur autocomplete untuk mendapatkan fitur seperti itu. Kita bisa menggunakan plugin Silang Complete. Untuk misalnya, pertama browse package, buka folder paket Sublim, kemudian open terminal di sini, kemudian kita clone repository ini menggunakan git. Tunggu sampai proses clone selesai. Setelah itu kita masuk ke folder Silang Complete. Kemudian kita compile dengan perintah make. Jika muncul error seperti ini, kita perlu melakukan satu hal dulu ya. Pertama, kita lihat isi file make filenya. Di sini kita perlu menginstal library Silang versi 3.5 ya, atau mungkin disesuaikan jika kita menginstal apa namanya dengan perintah seperti ini, sudah pakai install Silang di Ubuntu Wili, maka yang diinstal adalah Silang versi 3.6 ya. Versi 3.6. Jadi untuk versi 3.5 maka harus ditulis lengkap ya, versi Silang strip 3.5. Jadi nanti perintahnya sudo apt-get install Silang 3.5 untuk Ubuntu Wili. Kemudian kita copy saja perintah, baris perintah ini. Ini adalah baris perintah untuk membuat symbolic link dari libsilang 35so ke dalam folder lib dengan nama file libsilang.so. Kita cek. Oke, kemudian kita ulangi kembali. libcc.so sudah dibuat. Langkah selanjutnya kita edit file cc sublim setting ini ya. Kita edit bagian include optionnya karena ini adalah opsi untuk macOS ya. Untuk di Ubuntu yang kita isikan adalah perintah output dari perintah ini ya. Jangan lupa ada backtick di bagian ini dan di paling depan ya sampai sini. Ini adalah directory-directory yang kita masukkan ke dalam opsi plugin Silang Complete. Kita pilih semua, Ctrl Shift L, kemudian kita masukkan dalam quote, kemudian koma belakang. Oke.
Kemudian kita tambahin lagi dengan directory-directory di mana library GTK, glib dan gobject berada ya. Kita copy outputnya. Mungkin kita buat file baru. Kita pilih semuanya dengan Ctrl D. Oh, mungkin nah tadi kita tidak perlu memasukkan lips ya, hanya cflex saja. Yang kita hapus. Close file. Paste dari sini. Kita save. Kemudian kita restart Sublime. Kita save. Kita import library GTK. Kita save dulu. Mari kita coba. GTK init. Ada sedikit waktu yang diperlukan ya untuk membuat chestnya. Kita lihat Sublime silang komplit sudah berjalan dengan baik. Buat misalkan window kemudian button GTK window new GTK window top level. Dan tak buttonnya GTK button new with label hello GTK container add GTK container window button.
kita koneksikan sinyalnya. Kita kasih sinyal connect. Oke. Window. Kita konekkan sinyal destroy dengan GTK main width. Kemudian connect swap. Widget destroy, kita masukkan window sebagai parameter terakhir. Ketika widget kita tampilkan semuanya. Nah, kita save. Misalkan kita buang titik koma di sini, kemudian kita save, maka akan muncul error ya di sini. Oke, sekarang kita kompilasi. Oke, CC warning all. Oh, oops, test kg config c flex lips tk plus minus 3.0 test. Tadi adalah video untuk cara menginstal Sublink Silang Komplit. Selamat mencoba.